vais vous faire une reprise. J'adore, quand je fais des reprises, j'adore faire des reprises méconnues de gens connus. Je passe la musique. On enferme toujours les chanteurs dans des tubes et ça m'agace. Alors là, je vais vous faire la déclaration de Georges Moustaki. Vous connaissez ? Non. L'état de bonheur permanent et le droit de chacun à tous les privilèges. Je dis que la souffrance est chose de sacrilège quand il y a pour tous des roses et du pain blanc. Je conteste la légitimité des guerres, la justice qui tue et la mort qui punit, consciences qui dorment au fond de leur lit, une civilisation au bras des mercenaires. Je regarde mourir ce siècle vieillissant. Un monde différent renaîtra de ses cendres. Mais il ne suffit plus simplement de l'attendre. Je l'ai trop attendu, je le veux à présent. Que ma femme soit belle à chaque heure du jour, sans avoir à se dissimuler sous le phare, et qu'il ne soit plus dit de remettre à plus tard l'envie que j'ai d'elle et de lui faire l'amour. Que nos fils soient des hommes et non pas des adultes, qu'ils soient ce que nous voulions être jadis. Que nous soyons frères, camarades et complices au lieu d'être des générations qui s'insultent. Que nos pères puissent enfin s'émanciper et qu'ils prennent le temps de caresser leur femme après toute une vie de sueur et de larmes et des entre-deux-guerres qui n'étaient pas la peine. Je déclare l'état de bonheur permanent. Sans que ce soit des mots avec de la musique, sans attendre que viennent les temps messianiques, sans que ce soit voté dans aucun parlement. Je dis que désormais nous serons responsables et nous ne rendrons de compte à personne et à rien. Et nous transformerons le hasard en destin. Et sans Dieu, et sans diable. Et si tu veux venir, passe la passerelle. Il y a de la place pour tous et pour chacun. Mais il me reste à faire encore du chemin. Aller voir briller une étoile nouvelle. Je déclare l'état de bonheur permanent. Je déclare l'état de bonheur permanent. C'était du sale avant l'heure.